Neci tariki ibere rituko rire eria Jumanne ase omutinyi iga ogatano na omutinyi okianda ase omwaka 2025 mete rituko rero na batete nganda kira bakonyoraga tariki emo ibere isato nkonyorore ng'a egento kira omotu andake no mutinyi etire lakini ase mambia bono nigo toro mutinyi okianda chitariki ibere gose erituko ria kabere ase wiki iga rituko ria Jumanne erio rire rituko ria bene torachigosanga amange ime ya Getembe TV. Karibu sana sinchira ere ya bene ekiagera ayo mwancho murigireria nayogerete kiro monto gose nonye ninche nkobeka omukia erio kuboka tunyare gosanga asinchira ere eyo bwamo okigimanguru kwa Matilda kabaigwa na Cross Studio ya kabere nere Mike Wills abatebanga abantu kurbonchari mbia babo gitego nyago korwa chinsemo cha bonchari abantu bakora chinsemo chiri chabo machoge ya borabu ya chache abantu bakoro South Mugirango abantu baru unabono chinsemo chia abo basi nyari bari chache nyari bari Masaba Kitutu Masaba korire Kitutu chache North Kitutu chache South na abo igo tubwate area North Mugirango West Mugirango I think ondete na sekiririsco borabo abantu baborabo abantu beskimu onye mwabokire ritukerigaria kabere gose ritukerigaria kabere somotenyi okiana ngorenkinga kwabokire korebia na bagonye kubwate agakuba kande butambe ngogosabira kubona ko bongo kendra konyo amacha mange obokendo no bonge embura negendete konya konyira ase orogongo rogusi ikona boko nyara kuyarigana nonye kore muno ahe no moremi buno bono bwekemeri gichae omoremi bwechibando nabo kumanyanga chinga kechiga ningikeri obwenerete gokora korinde tali mangana karibu sana irinde tunyare gosanga korinde ase ebiro ebiga mwancho murigire karongo chaka nsemo ekeonga omubasokano omubeni konyarete okorekana emara bayeri tuko reigoro ase nsemo ya mwanya getingi eyo gotoka ime ya nyanchwa Kisii Central Ward ase onyarete kubwaterania egari yogosomba abana beskuru ya Our Lady of Victory Nyambera nabo igo omorundia epigpigi yomo oyo nyarete gosiria obogima bwae ase wasonyarete gosiria obogima bwae ebiro ebyo korengana nomo nyakerogo obo nigo bono obarenge kuro ase ebirero byomoiri oyomo obo oyo ekero bono banyarete kubwateraniwa ase omubasokano oyo mwancho murigire echipiche cho nasembeo asa marieta ngoro Felix Mugaka the chairman ya Gusindu Culture. So today we had a function. One of our members nabwate cousin ya o sirete nera sirete igoro accident Nyamatarari. So twemo kabune group twagenda matanga. Kera twagenda matanga suneka twarura ororo. Twabande twatiga ororo. Members baito bande mare babwate harakati yo komenya kochia se gasiende ngao. Para bato teibachire. So babugoli omumuro yo twaru nere onyagosira atwaru nere town. Lakini tari group yeito. Bono rinde baramba komotiganse twachana barabuga barabatangana. Tubono kere semuna totigarata matanga. Ebibi yaita monya nyore mechanical issue. Twatigara orogo rigereria issue eyo. Una twatenene na twanyore siminga umuroli abamana bali bande babugoli osirire. Ono no twachire ga nyanchwa asibanyora accident. So that was part of the short story na nyarengo kwana. Bati umuro isobe na igwere marani. Tutomo maitene ritokomera nere town. So nabayarenge short tigo members to abere nyagitari yatorre barashugurikeri umana kwera na sekesi. Mwancho murigeria kubwatekana no commentekana kwa mebasokano ase amatuka bwangoiga ewikiga ase oroboti Raven nigo bono umusakito Daniel Ontiri anyarite gutwariganeria oroboti igoro yechinsemo chiria chabeire chigotwara kuse emebasokano yabeire kwenekirwa ase ebirengo begoro omono nebirengererio via abateneneri gose via abarai okoro ase chinsemecho nekero bono bagendete gukwanera emebasokano eyo yabereke koba nabo igo naki erache konyara koba kegotango muriketo Daniel Ontiri koreng'ana n'obotuki omubaro w'abantu basirire amagema kubwatekana n'emibasokano y'epara goikarero ngwetania chiri bobere chimikianda na 33
naya nkoreng'ana n'omumanaja w'ekiombe ky'obosombi n'oburendi ase chipara iga Kenya NTSA ase orugongo rwa South Nyanza Adan Ado. Already we have recorded a total death of 2,933 Kenyans. Kuwatikana nayo omochie obosongo ime ye county ya Kisii nigo asa matuka bwangoiga ororekanire gutwara umubaro munene bw'abantu bagosirie magimabo kubwatikana n'emibasukane iyo ase bibogerero ebinene gati yabo ensemo ya daraja 2 ni area ya daraja 1 byerorekanire kuira libaga linene ase kuira magima y'abantu. Aso mubasokano obwangoiga na sensemo ya daraja 2 ime ya Kitutu Chache South asa abantu basiria magemabo magega yegali ya bugoritia maguta ye chingini osiri oboroso na kugwa asensemeyo bube wairete chiamate au konyora sara kwa kuwapoteza watu wenye manufaa kwa jamii. Kitu cha kwanza naweza sema katika barabara zetu zimekuwa finye sana, na hivyo ningeomba serikali yetu kuu ifanye upanuzi wa barabara zetu ili kwamba kuwe na barabara maalum ya magari makubwa ambayo yanapitia ya speed ndani ya town. Na pia ningependa county yetu ya Kisii kupitia kwa Bwana Arati waweke vizingiti katika soko hii ya daraja 2. Tuliweza kupoteza maisha ya Wakenya wawili ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao za biashara pale kwenye soko. Mmoja ni mama na mwingine ni mwanaume. Tuko na watu 11 ambao wamepata majeraha na wamepelekwa hospitali mbalimbali. Wengi wao wakiwa wamepelekwa hapa Kisii Teaching and Referral Hospital. Watatu wao wako hali mbaya. Tungeomba wananchi wetu, daraja 2 pale ni kweli ndio tunapata mapato yetu, lakini tuwe chonjo sana, kwa sababu sisi wenyewe wananchi wakati mwingine tunaenda paka tunaingia kwa barabara. Naomba mahali kumetengewa biashara ya soko ifanywe soko na watu wafanye biashara zao huko, na mahali kumetengewa barabara iwe tu ni ya kutumika kwa barabara. Una nonye serikali kebegete chibubi chokeania chimbero ase chigali chigoso obosongo asensemo ya keri bado egetambo kirekyo tikerabe kamatunda ase taro yigetaseni kegetembe ase chiro ya daraja 2 rero tichirimo lituko liechiro abonchereria bange nigo bagenderete koneria ebintu mbarabare ne para nebango nigegendrete gusangirwa bado bataragachirwa chichiro chisaine egento gekobeka amagima basa kungu asense mwende chiamate au nigo chigendrete kurera ogukwa kwa banchu babo ase amate yenye gusira Joan Kwambuka uyu manyikanite una Queen Jojo munyeruka we myake meke kuro mugonchiro ime ye county ya Nyamira egendrete gotema komenya obugema wa kawaida niye nkubwatekana no gukua ku mwana obo asumu bosokano uyu enigwa chi kibere chairire asensemeyo omwega urenge wa mariga manene asense mwende ya mate ya Bishop Josia Onyanja n'umurugyo ye Helen Biyogo kurwase county ya Kisii nigo nabarabwo bagendrete gotema gwanchirana n'obugema bokomenya batabwati abayiburi niye magaga ya babere boigo gosirie magema basensemo ya Narok. Pole sana my brother, pole gaki, pole for the loss and to the entire family, poleni sana. Ebikore biga nigo biretete oboba no kubolia nigo kogendrete kubekwa asuko bwaterana na koba maisasi chipara iligo keania ebikore bunebyo wiki ikego chali tuko ne chinsabu ne chalero karene ndenda cyo kwaliganira roboti rwa bene ngurubotire getaseni kyagatembe kurega se county ya Kisii literane nguruko Daniel Wontiri Mancho morigereria gotigana ano roboti oru chiburaburu ni gobono chianyarete konekiwa ase omochio bosongo rituko rigoro kubwatekana no kungusanana igatiye chinsemo ibere cyabona boda ase omochio yoga obosongo nigo egotebekana buna igati yabona boda
yabana bodaboda nigo bono banyarete gutanjirana nekerengererio kiukubagania kunyara kubeka chichageti gose chi uniform echo cha blue egento bono kianyarete kuirira obotutukano obo konekiwa ase chiburaburo echo nigo bono chipikipiki chitarinke chianyarete gusarigwa na boigo abantu abange kotigerwa chingoma chintindi omuriketo Gabriel Nyakundi natorigeneretio asenchira ekubwatia igati y'abarundi kurwasi umucibusongo nigo bagenderete kubara asara enene yikubwatikana no gusaligwa gw'ekipikipiki cyabo asi umuci obusongo asi kiburuburu litukorero cyenekiwa igati y'ebikundi bibere ebyubirira ugusalia gw'ekipikipiki asi ensemo yo. Kwa majina Amunyambane na ni mfanyabiashara katika mji huu. Mimi kazi yangu ni ya bodaboda. Leo hii tumeamkia hali ya huzuni mkubwa sana, na haya yametokea baada ya juhudi zetu kuambulia patupu. Wiki iliyopita tuliandikia serikali kuu na serikali ya kaunti ripoti kuhusiana na usalama wetu, na tukawaambia kwamba kuna vijana hapa wanataka kuvamia vijana waendesha pikipiki walala hoi, na tulipowaarifu hii habari leo hii wameashumu kila kitu na tumekuja nao. Vijana waliamka mapema wakaanza kupita tauni yetu, wakipata mtu yeyote asiye na reflector ya blue walikuwa wanaitoa, wanamtandika na wanamlazimisha kununua hiyo reflector ya blue 600. So kufika saa hizi, tafadhali tunahitaji usaidizi, kwa sababu hao vijana wamekuja hadi kwa mafuta ya Kobil wakiwa na mapanga hadharani. Igento kirerano nyarabanya nyimbo kostia bichuko. Walikuja hapa, maaskari wakatoroka, wakaaja wananchi tukikimbishwa na mapanga na hao magaidi. Tafadhali tuko hapa na tunaomba our president Rais William Ruto ya kwamba Kisii Town imechomeka. Tunaomba hivi leo Kipchumba Murkomen, the CS of Internal Security, Kisii Town leo imechomeka, tunaangaishwa na tunakimbishwa. Aseba warukiriye gutagokirwa kwabo uciase abarayi asibatebere nigo baganiriwe sokia asobwango eri kwenekia umurembe nkwenekigore. Tunaomba Gavana Simba Arati, tafadhali ile nyumba ambayo ya county imepeanwa pale nyuma mahali hawa vijana wanatokeleza na mapanga, leo hii tunaomba ifungwe. Wakati ule upita maaskari walienda pale wakapata tear gas, wakapata machete. Tunakumbuka the county commander Kasese akiwa pale na akasema hadharani wamepata tear gas, wamepata silaha mbalimbali. Hatujui hiyo kesi ilienda wapi, tena hiyo ofisi ikafunguliwa. Tunaomba tafadhali chifu wetu Silvana Osoro tusaidie, our Senator Onyonka, Sairi Chanda, where are you? Our women rapper, Mama County, Donya Doris Toto, ako wapi atusaidie? Ni siku gani mutakuja kusaidia Kisii Town? Ni siku gani? Tunaomba Javed, mbunge wetu, muungane, musaidie Kisii Town. Nikana kwamba industry ya bodaboda imefanywa mali ya mtu. Hatuwezi ruhusu. Leo hii hatutoki hapa hadi ile nyumba ifungwe. Gento kirerano nyano bonjerelia asomo cy'ubusongo utakolekana kiboikerano kingo reporter ya igataseni bonjete kyandege komike getembe kurwase bugatigati bwe town ya Busongo njenguruko Nyakundi Gabriel. Mwanjo murigereria abamenyi bairanda ase wodi ya Nyakoe ebunge ya Kitutu Chache South nigo obono banyarire kuborirwa erio kunyara kubwaterana erio kurwania ebinyugwa byo gotindia ase chinsemo ejo
ukona iga no mojumbe okitutu chache South omoske Anthony Kibagendi chingaki arenge ase skuru yoboroso ya Iranda asoko igora kwegesima kia mache umurobere bono anyarire kwenekia munano chigosira abamenyi bechinsemecho nekiratebire nigo babire bagwetira makongo amange anemo nabonchorira nonye nabaremi aho bakotumeka kose bakurigia amache ase ubururu boigo nigagenderere ko ya moche serikali enene gakwera buna nigo egenderete kurandia kose koen nigegenderete ko kutwara oburai ibotari oboronge umurikito nanko Dipon Asanya asetaro yeli tuko lya kabere lyo korotota magenderero imeye bunge ya kitutu cha Sauti gutoke county ya Kisii niga bamenye bairanda yo gutoka imeye wodi ya Nyakoe bari neki bakogokera maega yo konyora amache aywe alemwa ase skuru yoboroso ya Iranda maega yo guchandika kubwatekana nigo babiri bagutara asege kigetambe asokwenyorera amache itanga ninguira nelingambi yamano amachaya korengana buno mwalimu ateba sabana baitu abana babaita baiseke igo bakoba bachafu lakini kwa balente ira amache ndigo setoratebe aso mwesimigo ito omanya koira nasaba elia abanyina tali tutogo chiroche abanyina buno bono gansa ase bakurusia amache mata liagatongo ababagenda bakabanda lya mumaroche lakini yo mugambi obangire bakorentira amache Iranda abensemeye babuche mbuyago sembobe mama bukwana no mujumbe bwarogonguru Anthony Kibagendi nikabodira bamenyi bensemeywe ko bano murobelio shule ya upili shule hii ya primary na wananchi tuweze kutengeneza kamati kidogo, kamati ambayo itaangalia hiyo maji amacha nayo kunywa nayo gutumie skuruga ayo gutumie kenyoro no gutuko sibi skuru ne kanisa onya ego tete kokoro buagachi okotete korusia machega igogocha gokwanera committee eyo gukwana ime yeskuru yoboroso ya Iranda egikaro kya bareta bamenyi bensemeyo ne chiamate amo omu assistant chief Iranda Charles Nyauso nigo bono abatukege kurege tindi gochia ase bali bagutumeka maliogo yogo tindia tinyoro mwana oleka ngatabwa ataka ne fees kaindiri onya tai skuru acho ofisi ante bingo ngwa kero muchumbe nanga tikira wali kuma gresi mote mwana otro skuru tako boronge maliogo yogo tindia asali abana asali abagaka nabanyina ntokubota toja siri na wana bana igubata ko nya marusa angene skuru ga imonyoro mondo yo tingo mwanjero ndeka yamo igo please obwaterane tusiria maliogo yogo tindia lektora nyora abana ba mambia. Mimi nawaomba hivi kama jamii, tafadhalini watoto wetu, ndugu zanguni, tujiondoe kwa madawa ya kulevya. Tujiondoe kwa mambo hayo sababu yanaharibu jamii na pia yanakuharibia kazi. Asengana yabeire naro kurwa somo bunge okitutu cha South kogenderera ko moche serikali nigo abodi abananchi kubwatesia Dr. Fred Matiang'i chinga kiboigo omuraria John Ongeri umanyekanite bunagetena nere boigo akireko ko Dr. Fred Matiang'i asokurwanirire kirogo kyoborai bense asobochori buri musio omwaka o 2027. Huyu Ruto anataka hata pesa hii ya CDF anataka kutoa. Hii pesa ya CDF Ruto anataka kuitoa. Anataka atoe pesa hii ili tuende kumpigia magoti kule State House ati ndiye atufanyie maendeleo. Nyinyi mnataka namna hiyo? Mimi mnaweza kufika State House kuomba Ruto awapatie basari? Mtafika State House mwambie Ruto awatengenezee maji hivi? Mtafika State House mwambie Ruto awatengenezee administration block? Ndio sisi tunamwambia William Ruto, Wakenya wamechoka na ukora yako na udanganyifu wako. Wewe William Ruto umeharibu NHIF ukidanganya hati unaleta mabadiliko. Hii SHA ambayo umeleta ni ya wewe na Duale na marafiki wenu kutuibia pesa. Tunajua hiyo na Wakenya wameamua. Wewe na Duale lazima watawaambia ukweli. Talibo hilo. Mbuja abantu tigabali mwishimiwa chibese chibi. Lakini chibese chibakulirero kaidoko nyora kipara.
ngaito konyore stima ngaito konyora amache omuntu uyu ninyang'agwembe nari kubasaba iga omomuro oyo ito embande yaito ekoruku Fred Matiang'i kamuranche tokwero nindo toyo murase serikali imuna aligereirie njira gete lakini inu Nyasaye kana acha kubara nacha kubagana uripotire gitaseni kia obwanchete kuraiga ase skuru yoboroso ya Iranda egotuka ime yabunga ya Kitutu cha South County ya Kisii liana igongoro kwa Dipon Asanya Mwancho murigereria gutigana nayo nigo gusaba kwanyare kube kwaroro ase aba menye bechinsemo ao guse abananji wekeranirwa amagendero anemuno ase county ya Kisii aiga ngubatikana na barai korolekana gutekerania emirimo yabo oikirano buna babete bakoria chira guse korengana neri chiko korengana no muteneneri bwa mangana arengite amagendero nabo igo obotumiki bwechibesa George Ebibao nigo bono anyare kuraga ebiara enchera abakoria emirimo ime ya Kisii bakorwa obukoleri ekero bari ase emirimo omuriketo Gilbert Akobi Norobotioro gukwana asomonyega bwo kumutimoke kurwegasi ye serikali omwarimu Daniel Maenda nigo yo kabiro mu MC bwe ward ya Bokimonge George Bao atebire buna enchera abakori emirimo we county ya Kisii bakoirwa teringia omwana twalingate aiga tono omwana korogudani otakomo omwana olia igakoya wako mupira no much igamenya tabosongalia agamenya bosongo akagon no mato mu ogonkiri bona abantu bakamoseli kunyomba ataraji nebanga kwele twazo uzema simba uzenya check wasi utu nikakweresera buna engencho nero obuna abakori emirimo be serikali batakeire koirwa ase okorigerio bokimwanya bantu natali obokoreri bobwatekaine no bosomba bakori gasi tigabaye kuribaga onye turaze bayabeire mbabaze kona bonto kana ningona bantabake abuna bantu be serikali na butolemeretie Bao nigo amamochi y'omugabana bwe county ya Kisii wetera naso bwagachi bwetangi ebatebekana kwagachwa ase shilingi chimilioni 3.5 kolende yakirerangio ka sensemo ya magena simba akino moi woito kwa mwanje toka mwanje kula chininge lakini lele moi wende ngokura lele kwa na mangana babe anenyangi kakimanga etangi ya maje 3.5 million etangi omurayo yo olireira yogocha gokore bikaro na ensemo ntenena elio kurigereria na kwenekia buno botumiki bwechibesa ase county ya Kisii wabeire oboronge elio kwenekia obwasioku ochiase abakichigura into monera buwa saikisi down follow in the thing one na terati balia baje tikatota elio mogabana akore binto bikaiga taki kutoa basa komo jongelia kote mali lakini ndo matese inche na abomo secretary inche na abayukiega bono renda teko batebi mure bono egurbaro ya bachoka bono lero tingo bono tigato toki Matiang'i lera to ya serikali kuri baterege tembe kurwa sensemo ya magana umachoge ura kwe county ya Kisii amaretane nje Gilbert Akobi Mwancho muri cha butokere kitagika isato igoro yense mo ya bono mambi kolinda sevire biga niko turache kubutorense mo yekionga bu kolinde ayande amangi na bukugenda ko yanyora embe yo muroberio yega butone yagetembe ekero muroberio ogenderete na bukugenda ko yanyora ime yo muroberio mwancho umurikiria kolinde etari magana ndochinga mbari etimunere yabo kirekigima aiga buna bono chinsemo cha Facebook boni venture mo bisago teba kama kawaida koro chinsemo chiri cha kiro mosocho no aleme yo morobere oika omoelio na wewe no ekera ngo kunyira kera ngenda to soma ujumbe chiga na kwenyora babere batatu gusekera wasaria Facebook nyara kubeka ujumbe yao aroro editari yao tari kweba chinsemo chiri ogende to kubati umorobere koru na boigo etimu yao nereri onyokole na mwago na boko bataga samareta gabo chinsemo cha Facebook gotonyora buna
Kegetembe TV na boigo chinsemo chiri chia YouTube na ro bwatio moroberio ase ogotonyora na Getembe TV na Edwin Omwenga hata wakoro chinsemo cha nyama na gonyaguku present and watching live bia mono kegima Dominic Irere agota good morning kora chinsemo cha abomokora bunyakera omonne otobokire bia mono sana mwene gende kwere nele munguru bia mono aso kubukia bia na boigo dan kana umbane onchiri nereni gagote ba kora chinsemo cha otanchi igoma nyamache bomogacho agoteba bobasi enjoying the program so much mbia mono kigma Duncan Teresa Kimta Gontebe good morning Matilda from Karatina Tionde in Karatine bede Teresa Karatine yenga yotoka usen Karatina gari chinsemo chiri usen Karatine eri risko ya egesa kyomo gose korina bo uko manyana bo kumanyanga Karatine county kiegotoka wasime ime abosongo tari magana enoku mochera gote shikamo Matilda nyasa ongancheire na role lituko from Isebania boda nonde meyo moroberio buna botambe nerige eria ne Helen Mukira eragote banga nerige eria Helen Mukira buna botambe no ale ime yo moroberio mbia mona sana kwani abantu ba Isebania boda abantu bari ase orobebe na boigo Victor Emaskini saboke agoteba korwa chinsemo agoteba kioke banda pamoja tumetikia kioke banda ne banda kusene timu yeno kolende mbia mono sana Victor Emaskini isaboke na boigo alieta Asimira Hamik agoteba from Suneka pamoja hadi tamati mbia mono sana kwani abantu ba Suneka tambe ngubenyorenga abantu babonchari ama igaino ni gakorwa ase Mike Wills korwa ase studio ya kabiri kandi tari magana mwancho murigire ground agenda ase mutimoko buigo nkwirana tunyare kurigireria gusitunyare kumurikira yare ase chigazeti rituko ria rero na buigo narari ari agendete ase chinsemo ane mono korwa ase serikali enene igo tobasogosika kenda gutigara imeo murobere bwetwani ya Getembe. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasiba kwegeria ubwagachi bw'ikinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ikiyanga n'ebintu ao abu ase bari nambeyemo asugutwara machine echekerero nebinde binge nkwegeli bare amangana a beauty and hair dressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge by'okwegeli ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoroiga asamali tankuru kwa Alpato Maliba mwalimu monne Ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cyobufundi nabo boliri moleta abana wache se skuru linde banyore system cyobufundi
biamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche ne chi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bia artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebiringo bikromono mbaitiri ne wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute niki kutoka kilomita moyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakoro ikonge kogenda chebera inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretro mwana Gitwebe security gere guaranteed. At present, abana tuwate 600 in all the departments. Togoson. Na yonyolire kwaretro mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitwebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji aho asiligolirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo aho mbabwate chitanki aho nabwe kurose chi company aho locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenjo aho nabwe n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate chi kitchen sinks nabwe ne chi tap babwate bintu bikokora plumbing aho babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo aho babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo aho konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase chi company aho asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo aho babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona seligolirense nigo bagutuka ase nyombere manyakantabu na Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbe yo muchuyiga obusongo asamange naboko bakiresi bibweterase chinamba cyabo 0703943972. Kisi Impact Institute of Science and Technology bakorereria Intech ya September asibakora chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge. Asamange bakire SMS number 0705 773 142 0784 663 693. Rubagotoka ase umuchubusungu Twin Towers aserirungo liya gatano na gatatu incho ayirira bwire kibono. Ndagira njana gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering. Asimeyega buna chinyangi chionze, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabare obukoreri asachinse muboyego buna decorations, chi tame
paint ebirogo chimesa chikeke nabo igon kurwa bano bokoreri bwa public address system niba gutuka mbarabari ne skuru y'uboroso ya jogo samange bakresi myase namba 0797119986 Riziki Caterers ubwansu bw'endagera. Eduka y'obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand au echo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati bwekaliguri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho go musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cyo tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile matte MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwa mabati liga
nigo bokorengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyaraka bo gutumika chingaga cyo gwakeranya amabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyaraka bo kwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenya ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchirigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngo tukabari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Inyagitari ya Medford nige ukoraleria free physician consultation tarikisano mutinyukyanda omwakwega atsabarako obukoleri bwa free cardiologist na physician consultation ECHO sabare bwatasha na IPS na boy slide copay ase outpatients vitals BMI na boy go bali baralingoligwe mbaruserigwe emerongo etoto igoro yemya SHA admissions SHA registration na boigo mbaigwe emitinyene bosa asesha tutarere asinyagitari ga Medford Building Hospital Road Asumuchi Obosongo tokere simia se namba 0101-001-127 guse 0762-105575 incho ligeligwe amangana ijegete kumugongo guse spinal cord agerera onyorobo koreri oboiga wa Medford. Hazina City Event Services ne company ya Chirinkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate events chiroadshow chinyange matanga anniversary na yanda mangam na wano photography videography live stream na coverage na yande amange kurubare obokoreri aseti tent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Uhuru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia sinamba 0721-217817 Hazina City Events. This is a surety. Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerukatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Kila nafsi
na ita Rari ogokwa kwa mongina Salome Nyaboke Ongwae yaro mongina Onelson Ongwae mnari yaro mwibori mwabo Grace Mra Ongwae yaro mwana nyagosira William Onchonga na nyagosira Ana Onchonga kurwa mwakibageni kitutu cha North Ebu Onchonga ngina Dennis, Obadia, Edna, Nevian, Bethwell na Maureen. Ngaringa moke, mheshimiwa Gavana Mokorowe County ya Kisii James Alves Ongwae, Alice, Nyagusira Bosire, Edward, Dr. Enoch Ongwae, Nyagusira Evans, Margaret, Mike, Timothy, Lilian. Ngare ngina Viara, Rispa, Dr. Laban Thiga, Robert Nyariki, Alista Mbura, Wego Elizabeth, Nora, Lynette, Bernadette, Delia, Pamela na Matthew Osim. Ngare yomwabo Nyagusira Obiero, Nyagusira Milka, Nyagusira Maria, Nyagusira Manyora, Nyagusira Sagini na Bande. Ngare mokoyo ya Professor Bosire Munari, Ambassador Yabesh Munari, James Gesumwa, Nyagusira Umocha, Onsongo, Nyagusira Arande, Nyagusira Boyani, Nyagusira Mura, Nyagusira Gechemba, Nyagusira Mokaya, Nyagusira Steven Gesumwa. Ngare korara ya Nyagusira Andrew na Pacifica Makori, Daniel na Grace Thiga Korwa Othaya, Nyagusira Samson na Helen Ubwaya, Justus Mbura na Nyagusira Monica Mbura. Ngare ngina moke Jeremiah Mayeka, ngare bamwabo Oreni Kenyenga, abamwabo Kefa Arande na abamwabo, Nyagusira Mukayonde na abamwabo, Ogonko Nsongo na abamwabo, Nyagusira Gilbert Omuocha na abamwabo, Bota Mosoti na abamwabo, Omariba Omara na abamwabo, Tom Mokaya na abamwabo Munabande. Bairi na basani maendra takumbra na aliasenka yabo Nyagotorioma, Professional Center Sumuchu Nairobi, Riara Vari Apartments, Gatura Road, Nairobi Kiraritko. Moberoye ni wachira senkendu ya Aga Khan Hospital Mocho ira Sumuchu Nairobi. Mochango maneno korekana itariki kyando mutinyu kyando mwakoyega Maxwell SDA Old Sanctuary Nairobi asenka ya Nyagusira Boigo ali Nyagotorioma. Nyagusira na korerwa masabo asenka ya Maxwell tariki 10 nigo ara enigwe tariki 12 umutinyu kyando mwakoyega asenka ya Nyagoto Village Rioma location Maran District ase county ya Kisii. Gatembe Television, Gatembe FM, tarangare ito. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset bagomba bwate chikapet chisanduku cy'abana bagukira eskuru na boygo ecyo chianga nigo babwate emeito yebirengo akurwa eri abana bagukira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyokoroseria ebirugo na boygo chips cyokorosia chipillowcase ecyo ogorarira Gagi. Omwana yo boy, tikanda ndango ichibeza ntabu atemuko, lakini naikire taracha seito, nanyorire mwapo ichi wakali. Hai, wana ichibeza ko enda mpulingi ko pulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana chisare. Kwa zangu ra duniani kaki horoje baka nabwate baka ebintombire bakoro kwa chiferi vete. Chikorozi ebirogo Biechigari. Hai! Kaki apa kusiba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu wake mwenzi tabatari. Ninchu goja moye binto koruga mwapo ichi wakali. Hili, omuganga James Yonkoroko. Kaki. Mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo biechigari na boigo ebirugo bya leather. Gusechi sofa set cha leather. Gwetani abo nigo kubanyor babwate chi velvet. Echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia. Nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaibagotoka nigo bagotoka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakere ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro Njempo Juakali store na bariga ni mwesto kole biashara sobu amo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwesa Gagi
gaki genda mwapoi gaki nyasaye baba boli chwakali gaki egotoka alinsa tara chambini gaki ligere libudango kuanete omusio mubihili gaki nariri gori kwa arense ebintu nago lire gaki bui chwakali hili gaki hili ngogongonya musio mubihili kuri tibintu munimamba nigo bakwigora amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigora etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere Karibu sana airinde tunyare gusanga ayare asistense mo yechigo sase chigazeti emambi ya bono na anene muno narari ali agenderete gukorekana ime ye serikali enene gendera gusanga asichinse mo cha Facebook na boigo YouTube na Getembe TV korende monjo burigiri ase enchira ya bongo umuno egazeti bunabono egazeti ya The Standard yerituko oriarero egazeti iga nigo ndoche gukorera mangana uchumi ase ense ya Kenya ningi eukwanira ringana rinene ase gazeti ya The Standard mambi ya bono igeringa big economy lie bono nga uchumi nonye yarenge kose nonye banyale tukurwa eira nga yukwaneke buna uchumi yanyalire koba abuya aiga asense ya Kenya nigere bono ningana etaranyara koba kiwikiranirwa naseki where is the cash ekubolinga nkaichivese chiga chiri chabonete korosia uchumi asensi ya Kenya chivese chiga nkaichigochi when treasury paints a rosy picture with its upbeat forecasts. The truth is that Kenyans are still staring at empty wallets, stalled dreams and shrinking dignity. Numbers don't lie, but they can mislead. Unless a growth translates into jobs, incomes, and real wealth, we are simply being sold GDP without a meal on the table. The CS ought to put people before statistics and reimagine the economy, and not as an elite casino, but as a value-driven project of shared prosperity. Mwancho mwarigeri korengana no mawaziri bwikiganja ya serikali musikejo ni mbadi niko ndochinga abiriga kwigirira uchumi yense ya Kenya kagoteba buna uchumi ya cha kireko babu ya asensi ya Kenya korende nigo bono korokana nga nobokora kusino bolimo nasiki abakenya abangi nigo bagendete kolera igwa obakubulinga andake uchumi ya harekanire ko babu ya ngayire ekiagira abantu nigo babwate mebuko etali chibesa abantu bakolera enchara nabo igonga umwaziri nabonete gukwana usenga nonyeka goteba umubarongoro kyolenga chibesa nchiraroro abakenya mbabonete gutwara use at least nebonete korokana nga abakenya mbagokerete uchumi eyega genderete kuse uchumi ya matuka eyega epeji ya gatano gatatu wika epeji ya kianda no konyororo botioro ndoche na bebwate echibicha chikoro kyabo bawo mama mboga tubwate umonya pigpig yabo nabo imogeti amatoka aye nabo igo tubwate abantu bakora chigasi cha maboko nabo igo kukwanerere nebwate bicha ya mwaziri wikiganja ge serikali egota our very recent GDP numbers are mostly physical capital with some human capital and the next to nothing productivity gain. In everyday language, we have spent the last decade building things, not people. Dennis
Kabaira omoncho murigereria oyo nigare omo economist goso yo kurigereria bali bakurigereria mangana uchumi nigo egotebanga andake nabo eserikali ekoboke gukwanira umubaro obwechi besa gose konya kwana na ogosemere ojasi abakenya lakini obo manembolinga abantu abange mbararukana gose abakenya abange mbararukana ogoisaneka gose korokia unachibese chiga nchire ase ensi ya Kenya. Gutigana nayo mwancho murigereria enigo gusigukana nainde omowaziri oyega omoske John Mbadi engana neroro nande kwera egotebanga Treasury CS John Mbadi has defended the government's e-procurement model. Omorobili o e-procurement usokwena na chikonda usechitenda ase eserikali bono nigo bwena gukorwo gwetera asinjira ye utumika emitandao yekerero gose gukorwo asinjira yekerero electronic procurement. Mwancho muligire endengana egenderete koleta kungusana ase serikali nena bwo serikali y'echi county ase kolengana no mwaziri bwekiganja ya serikali omuske John Mbadi nigakorera buna e-procurement gose gukora kwena na chitenda gwetera asinjira chekerero nenjiremo yo gukura chibesa gweta asa amaboko y'abantu gose chibesa physical money gweta ase amaboko y'abarai nabo igokwena na chikonda kunyara koba ukubwasyoku korende enengana ndoche aba serikali chechi county chigenderete kukwanira kusaba gavana baorokirie una atakingane igana betachi gwikirana nase kichi county nchiraro chibwate obolemerwa bwamangana buna y'echistima gusamangana internet yase tari gwika nabeko bakongu kwenyorera chikonda nga lazima abantu banyare ko access internet banyare kunyora emerobire yega gwetera asinjira ya online ikonye ko koegwa ekonde ndeyonsi na serikali ye county gose serikali yanena meroberiga nigo okoyenyora gwetera online onye gutete go apply konyora tenda lazima utumeke inchira ina utumeke electronic gose the electronic way utumeke e-procurement platform ejo bono ndochenga Mbadi says the electronic government procurement system EGPS is a key to boosting transparency, curbing corruption and improving efficiency in public procurement. Aso kwenyorera chitenda na rayo ngobwasyo kubonyare kwene kiwa lakini he encourages Kenyans to embrace government procurement through digital platforms, nothing that all government systems have already moved online. Ngabona mirobelia yonsi go sabu kore wensi wa serikali nigobono banyare go so asinchira ye rero nigobo kore kana asinchira yekerero kolinde eyinengana egenderete koreta okungusana na gose kuimukia ebirengereria binge kuri gati ya abarai omwancho murigereria na ase gazeti eyo ya The Standard whatever putting up a show Duale DCI smile for cameras in graft war. Egazeti eyo ya The Standard egoteba buna bono nigo egati ya barai buna bono kero tobwate omowaziri bobocheno omowaziri Aden Duale na boigonto bwate ekiombe kirikyo ko kyoko kora obutuki kia DCI bono nigo bakorokia una andake bosibochi kamera nigo bagukwana buya kolende amaine ikintukira rongelinga obukurumi mbogendete konekiwa asechinse mechiga egoteba Health Cabinet Secretary Aden Duale tried to wash his hands of the SHA scandal. Theatrically, egoteba dumping files on the DCI before the press, but refused to take questions because of the now tired and age-old excuse that answers might jeopardize investigations. Omancho murigereria oyo iga omowaziri bwobocheno omoskeden Duale nigo anyarete kubwata kuguse ewizara yobocheno yanyarete kubwata kamasagara amangi kigima ayo akorigereria gose akorera buna bokurumi bogendete konekiwa ase ewizara yobocheno egento kerete andake yanyarete kotoka buna waziri Duale taga netikwera neli maswali andonse kiratebetenga ayigani garachiko tanga ubutukiti bokorekana asinjira ere eyo bwasyo kukolende taira nereti mabolia ande onsi atebanga tiko butuki buranyara gukorwa ere komanya umurobere oyoga osha naki obeire gukoreta ubututukano naki kibese cyabere kigosira butirase umurobere osha. It is a tough time being a parent or a school head. Wono nigo ere chinga kichingongo omonto koba omoiboli
kuseko umuteneneri w'eskuru nasiki when education is reduced to political pledges, parents to cash machines and learners to collateral, the dream of free schooling turns into an illusion and a burden for caregivers. Bono ase bari bakorigereria abana bare ase chiskuru abo moibori obo nonye na boroke boro nigo yabere akongu ekiagera eniboteyo ase abungana ya masomo nigo ebintu bigendete woka page ya kane na bwige ya gatano ase igazeti ya The Standard yerituko rya gutigana ni gazeti yo moncho murigereria kero utugoitira ase igazeti bunabone gazeti ya The Daily Nation yeritukeriga ringana rinene rikwereranga Raila fights to rescue Sakaja aba MCA moncho murigere no konyolenga aba MCA kurose county ya Nairobi wiki yaita banyarete guchaka gukwanira ose mpaligetie guchako akakurigie injira yoko mo impeach omu governor wa county ya Nairobi musike Johnson Ada Sakaja korende nekiro bone korrakana nga injira nere musike au murai wikema kia ODM musike Raila Odinga agotema kurigie injira yoko motoria omu governor Sakaja tanyara kuruswa abisi na seki egotewa deadlock. Former premier unable to broker a truce after 2 meetings nganonyo banyare utware bikaro bibere pono igo yarokanire engane yo nigo gosoko mukonya nigo korabe igetiro na seki Raila fights to rescue Sakaja egotebanga a game of numbers ngukwanirire kunabono ekiro egotabanga aba MCA MEAMO 23 ose 123 is the total number of Nairobi MCAs following the death of Kariobangi North John kukwandiranga okesa oyomo kose kubatikana oyomo gusiri obugimba bwae niko bono aba MCA bale MEAMO 23 korende egoteba nebwato mubaro gabu ya bali bagotema ko igirira kose bali batemire guchaka gukwanira engana yokorusi wabisi kwaye Sakaja mbara bibale asensemo yo mugavana mbara bibale batali asensemo ye serikali nebigo ebintu binde bingi mugano yoko yonyora se page yakane egoteba signaling collaboration in the broad-based government. ODM leader Raila Odinga has gone into overdrive to scuttle a plot by Nairobi County Assembly members to impeach Governor Johnson Sakaja, who was elected on a United Democratic Alliance ticket. Ase omugavana Sakaja nigo anyarite guswa bisi wetera ase ticket ya eniga enyorete kurwa ase ekiama kiri kia UDA ekiama gose chama tawala korende esingincho omurai bwekiama kia ODM muskerela Odinga agotema korokia obwanchani boli ase serikali ya broad based government bono nigo atemire kuligia enchira yokoneke bona na motori omugavana Sakaja lakini bono nigo yarorekanire koba egetiro nabo igo schools send students home as state delays wiring funds serikali yanyore gutuma kusikuba tukachibesa uchase chiskuru lekero aboroki wabange banyare gutumwa chiskuru kose kutumwa kurase chiskuru ochia chinka chabo erinde banyare koleta school fees ikwa mangana na makongo yote bonga bono nyokoro muteneri bwe skuru ose moiboli ebiro ne bikongo sine chinga kichimbe na boigo korokinga last term schools closed early due to financial constraints. If this continues, principals may have no choice but to shut down again. Bono aba tenene school na nigo barachigo chisieka mapema ikiagera nga nigo serikali igenderete kutwara obukungu kubwa tukachibesa uchase chiskuru moncho muligire kukwandirira mangana entertainment yakoteba TikTok gives Kenyan artists a new feature bono aba bali barabateri gose bari barabateri ababugie mesiki kurwa ase ense ya Kenya nigo bono banyare konyora enchiringia yokonyorera ebitoki kwetera asenchira ya TikTok gose ko enchire yemo yokuyone kwetera asenchira yo mutandao bwekirero mutandao o TikTok. Governors defy Ruto on public tenders system. Page ya gatano nalimo gazeti ni ya The Daily Nation abagavana bono bachakire gukwana gose goteba
inchira serikali kusumura ivinsa akendete kukwanira umuroberio iga o e-procurement wono tirabagoki. Nabo igo more houses torched in Mau Narok clashes page ene ya 10 igo mwancho murigira nabo kumanya yore agendreta serikali nene ane muno kero tukwana umuroberio e-procurement no kunya kunyorenga weno gano umuroberio no nyumura ivinse anyarita gutabari tukoria Jumapili nga onye abantu mbare kose bategete kwenyora chitenda kose abo bisambare bare abakora imirimo beserikali batatagete kugenda chinjira chekerero kose the digital way na bagwetigia emirimo ichine chinkwana cha Muski William Ruto kira kweranga ine nchire ya moyo ukura ubukurumi asense ya Kenya. Kutikana ni gazeti ya Daily Nation gazeti ekoyobwati gazeti ya Taifa Leo kiagira ine gazeti yenyombeyemo kweranga Sakaja katika meno ya simba yo gukwanira oburai bwikiro gukeri kyobo governor ime county ya Nairobi mugavana Sakaja nigo agende tukonyora chinga kichingongu duru zasema zaidi ya madiwani gukwanira igoro ya egati ya burai bali banyare kurigia chinjira cyo kumurusia umuske Johnson Sakaja ase avisi ne ground watchinga ekorengana namangana agendete gutara ase emitandao egati yaba MCA nigo bagendete kurigia chinjira cyo kwenekia buna banyare kumurusia avisi korendo muske Raila Odinga ngikiagira ya maskani ali agendete korokia ase serikali yo kubwatira na serikali ya broad base nigo wona tembri kurigia inchira yo kumurusia visi igo mwancho murigereria nabogocha nabokogendera konyora ayo asinchira iri yobukirano kigima ase gazeti ya Taifa Leo yeri tuko iriga ariarero nabo korenga ne bicho yoroche nabo mugavana kumeti kigima nganda ke county ya Nairobi muntu takonyara kora akore tamu yae nabo ekoba akongu kigima nabo igo Moskerele Odinga egotebanga gavana wetu hashirikiani na mtu yeyote huwa anafanya maamuzi yote peke yake. Hakuna mpango wowote alioanzisha ukafaulu. Analojua ni mdomo tamu tu. Oyoiga no yore. Diwani Geoffrey Majiwa mwancho murigire duru zasema zaidi ya madiwani 80 wa kaunti ya Nairobi wamekubali kuunga mkono hoja ya kumungatua kitini Governor Johnson Sakaja onegotebanga kimeumana uyu no mugavana oyomo umanyekanite buna uyu no mo MCA umanyekanite buna umuske Geoffrey Majiwa bono uyu gotebanga mugavana ito bono egesa nyarago so abisi tari kubwaterana nonde bwensi egasi aye no gotema ko kwana amangana yo atariko bakawikiraniwa ayo nigo ase page ya kabisa se gazeti ya Taifa Leo kila gavana wa Nairobi amemkimbilia Raila mara mbili ndani ya siku 3 akimsihi awaagize madiwani wa ODM wamnasue kwenye mpango wa kutimuliwa madarakani. Awateba zaidi ya mashtaka 20 yameandaliwa dhidi yake. Bono nigabikirwa mamoncho oika wetani emerongevere ayo bono aba MCA baligetie bakirigeti kumurusia visi korene Muske Sakaja niko amumnyokeire Raila Odinga kumubolinga andake ateme ukwana na aba MCA bali ime yekiama kia ODM kusempate me kumurusia se omotego oyoiga nzia matukatatu Sakaja onyali okorege karo no Muske Raila Odinga ase ebikaro bibiri nzia matukatatu igona bokorokia ingane yu negendete koleta libirira alitindi ikigima na ase page ya kane Taifa Leo ewateba Ruto Raila wachezea upinzani karata kali UDA yajiondoa chaguzi ndogo Kasipul Ugunja na Magarini omanchu morigererie kiropo chorio boko korekana goseporo bere gocha korekana ase chinsemo chiward chibunge na boigo ase county ya Baringo kiropo kyo seneta na kirongo yo kunyorenga county ya Nyamira chiward ni sato ward ya Nyamaya ward ya Kerenyo na boigo ward ya Nyansiongo nyorange ward ya Nyansiongo bochorimbo atukutere tware kose ubugui boyo nyari tukonyore kiroge kyo niko bwatukutere tware na boigo tukonyore ward ya Nyamaya mu MCA akanyara kobaka gosiri bugima bwae kare apisi na boigo
se wodi yekerenyo umuske Thaddeus Nyabaro Karwaro na guswa ikirogo kyobo speaker gose ikirogo kyobo nogeli we bunge ye county ya Nyamira na chinse mone chinyingi wetani 20 chigani tyobo chori obokobo ke gose by elections aiga since ya Kenya ne kirobono igati yabo ndobwate Kasipul constituency ndobwate area Ugunja ekiro bunabono ekiro tobwate umuske opio wanda yakanyara korwase Ugunja agaswa sikiro kyobo waziri na Kasipul omujumbe agasiri bugima bwaya matuka makesa na aitiro semetinyi mitinyi ko erabono mutinyo yiga mitinya ngebere yaelire moncho murigirira naboigo tukurigera nane tubwati chinsemo cha magarini epeji yakane nigekweranga enchira nere umuske William Ruto naboigo umuskerela Odinga bachagire wakachikadi ase amangana yobo choli oboiga oboke naseki ikiama kiri kya UDA kierusana niri asobo choli obogo korekana chinsemo cha bunge bundabondi ya Kasipul chinsemo cha Ugunja na boigo chinsemo cha magarini iyo nchera kinokoro kyanga andake obosibole mboraroro abantu gochoro murai baganete korende iyo siasa eri baligeti eri kubakora ose iyo siasa bagendete korokia nenchereyamo yokubabwa bali asinsemo ya upinzani gosensemo yo kwamereria serikali na boigo gotigana nayo tetemeko laua watu 800 Afghanistan chinsama chiri cha Afghanistan gosasense eri Afghanistan moncho murigereria nigondo chinga motenge cho monene nigonyarite goita abantu 800 watapanga tetemeko kubwa zaidi kuwahi kutokea nchini humo la wajeruhi zaidi ya watu 2500 bononga abantu banyari gutigero chingomo niko bare wetane chiri bubere na 500 kurinde 800 barabu banyarite gusiria amagimabo nga oyino ro mutengecho mubepi onyarite kwenekiwa ase chinsemecho oyitanya kwenekiwa ase enseyo Afghanistan amangana yo kumina boko bori ngo mwancho muri ganda kaino nyorete nonyekiro mutengecho linge gusiko igwete nonye igaseriro bali gusiko igwete mutengecho na matuka mange sana kugenda nandi turi kuchiobo umutindi kyagera ase bali bakorete amangana geography bamanyitenga chinsemo nchiri chiko chiatwara osichengero sana na mangana yemetengecho nandonye ko rigeti kumanya rero nonye nase mitandao nabo kumanya mangana yega usonye kubata abana bali school abana bakora geography nabo bakoresanga inki yeko gerandake emetengecho ekobage kwenekiwo mwancho murigire mugano ine page ya 5 na 3 nabo igo maslahi ya kisiasa ngao ya magavana apo governor bono nigo obagenderete kotwara chingaki chingongo na nene mono kiruto kurigirira se amangana age siasa mwancho murigireria ko taba yabainika baadhi ya MCAs upata msukumo wa kisiasa kuwatimua magavana wao bono asemangana siasa nero nande andake siasa ekoba intindi asichinsemo nere kuirira haba gavana bangi fanyara gotoliwa naseki ngekiagera okonyora libirera nikoba litindike kima ase chi serikali chi county eyo yerera mu gavana ne bakare na amamoncho ekiagera kwanyora siasa boseniga wakwa siasa entindi kwanyora ngekera wekanonye no bosio bwe bunge ikibuna bone bunge ri senate digo amamochari akonyara kwerusana ne asama mochari kiagera na bakonyara kuigerera gotebanga abaike bakubeka siasa yega n'abantu bakundwa niko sibatete gunkora ike siasa emugano yu yonyora page ya kabere na boigo onyare ko yomanya sinjira inkira no kunyorenga kero tokora abana ere emiyende nigo ekirake stekera guchote banga aba MC abange usechi serikali chechi county marange nigo gocha kwa baigwa chingaki chokoligia guseko twara ekero babwate chinkwana ose ebikaro byokubaka isiko guseko barusia bisi aba MCA igonga aba MCA samutuka bango bagende tukutumika na abana siasa eri gukora guseko gendere serikali chichi county oyo bango iga umu governor wa county ya Kericho muske Dr. Eric Mutai kurinde na nyarite kwirana na ndabisi tatiganto manyitinga emirimo neche korekane buronge naba county ya Nairobi noroche buna bachakire na barabo kero batagete bona nga wikaba musokyo mu governor Sakaja
Na masikitiko, wanafunzi wakifukuzwa shuleni. Wizara imesitisha mgao wa elimu ya bure ili kudhibitisha shule. Moncho muligereria ngachibesa njega bona amangana yechi skuru gosechi sembiko babu saiga sensi ya Kenya rero tayo naseki rero abarokiwa bange bakogenda sechi skuru batumuka ikyo kigendete koreta gusingana iyo gendete koba koreta igetire kenene ase abaiboli nonyina sabo abarimu abanene ng'ikiagera wizara yechi sembi bono niko batebanga abaiboli tikabakane chibesa konende kerengo kiri abaiboli bawakana chibesa gose ekerengo gie chibesa abaiboli bawakana nigo kiri igoro mono mwancho murigereria nase egazeti ya People Daily yerituko riarero egazeti ya People Daily ebwate bicha yae mo moske Raila Odinga muraiwe kiama kia ODM na ekeregota ODM lost glory obuya buri bwa ODM bwabeire bwokosibigwa gose elietandiro etaito nero ODM yabirike utwara kurasa matukamagega boniga mbali wake ruchingovi en longa nasiki why aspirants no longer want the orange ticket bono bali bakurigia ebirogo ase obochori obochori bomanyekanete buna by elections ase chinsemo ime yense ya Kenya barorekanire rero nigo bawepa konyoronga ntubwate abana siasa baiga konyora barigetie gose bakendete ogotebunga bakurukunga aspiring MCAs aspiring MPs ebirogo byonsi bari bagendete gutwara koro kengamba bwateganga yo kuboria ebirogo biga rero mbatogete ticket cha ODM andakyo moncho murigere naseki egotebanga the party which previously had candidates in all constituencies in Kakamega County has no aspirant in Malava by-election and instead is fielding candidates for Ugunja, Kaspul and Magarini respectively. Page ya kane egotebanga kiro tokuri unabono county ya Kakamega ase chinsemo chiricha Malava constituency ilino kukunyorenga no omo jumbe naro anyalete kusiria obogima bwae ase county ya Kakamega nigobono yarorekanenga bonsi bali bakuriye kiroge kia Malava kasobo jumbe wa Malava ondete yo tagete etiquette ya ODM lakini rende tokuriye chinza mabone cha Ungunja Kaspol na Magarini igo korokana na ODM nigo bagendete kutindia akegima mancho murigera ODM lost glory bono enchireri ODM kia manyire tari ere boigo korene ntora manyanga kurase waderi ya Nyamaya wadi ya Nyansiongo na boigo wadi yekerenyo kurase county ya Nyamira ODM ntubwate bali mya ODM bagendete ko yakira ikukuki mana boigo kori yebirogo gwetera gose babate ticket cha ODM Nyoro mugano yose gazeti ya People Daily yeritukuria rero orode naki andake bicha yo murai wikiama kia ODM akumetie igabunga ngaki obuya boli bware kwene kiwa gose ebirase birongo akanyora abantu abange abaraya bange bakuri birogo ne ticket cha ODM gazeti ya People Daily nyare komanya naki ayo agokorekana na boigo egota marriage of convenience Willy Ruto and Raila last up to 2027 omoske William Ruto murai wensi omoske Raila Odinga mbanyara gukora ukubwatira na wikase umwaka 2027 iyo ni gazeti intimate osomo director ne yenyorire gazeti ya People Daily anyare gusanga naye ebice yo manyenga andake enyome yega ya broad based government ne nyare wikase obochori obonene wa umwaka 2027 na ODM nkaiye ikira samutkaiga abarahi mbagendete gutwara obuya buri gusiko kugendera kwa kerekoko ikiamikiga kia ODM kutigana na buiga page ya gatano ndo chegote wa Malava by election do or die from Davadi almost ke Musalia Mudavadi ase obuchori we constituency ya Malava niko bono andake egenderete ko twara guse niko kumusana ko genderete ko ne kiwaroro nande no kunyorenga ase constituency yo na roro nando uri kurigie kirogo guse konyo eso kirikigima nga nkorigia renge ekirogo kyobo jumbe ime ya Malava
ekero bakora I think nigasirete bugima bwae bari asigi kareke mukorende tari mang'ana nugusabanga obachori obuiga oboke bobe obomorembe hikira abakenya bari chinsemo chiri bantu batigire buna tintakana gusipata bwati abajumbe tabwati aba MCA county tabwati omo senator panyare kwenyorera abarai bari abingencho kigima higazeti nabone gazeti ya The Star nero goteba State Farms bleed public coffers dry parastatals in the red deficit mwancho morigere hegati echi parastatal kose echi company nchirororo chinyinge cha serikali bono chibwate omochando ase amatuka ayega ase gazeti yu na bechi bekete aroro na bekoro kyanga amaine njibwate amadeni gose njibwate oboremerwa aiga ase ense ya Kenya na boigo serikali ne bwana tukoligia enchira yogo chitoria most are insolvent after piling up massive losses bononga chiparastato chinyinge chikampani chinyinge chire kose byombe ebinge bire ense ya serikali bono nigo binyarite kwenyora asa kongu ebinde bibyanyarite kubekwamo binyore mbire byabete majide ebinde bigatuterware chikamani chinde chigasiekwa na nekera kororokana nga awange wasechi nyinge nigo chabere chikomeke chilos nganypenya koronyora faida nigo bigendrete gukora gosibya bire bigokorera hasara nene kima yene gazeti ya The Star nerina lindoche lingana lire nario lire lingana linene kima Kenya Police Service the most complained about RM of the NPS umoncho murigereria Kenya Police nigo ndochenga nero whatever the most complained about arm of the police service moncho murigereria ekero tukurigereria nga ekyombe kyose Kenya Police na kyo kyaberike gutwara ose ase okwemurungane kwa bere gukwanekirwa muno kubwatikana no bukoreri bw'ikyombe gya Kenya Police Service asensemo ya National Police Service ikyombe gose sobutenere bw'abanyanyimbo ensemo erindo chinga abantu abange bemurunganire obukoreri bwabo ikyo kya Kenya Police Service oyo no mugano konyora nara ase page ya gatatu ase gazeti ya The Star yerituko rero ase mangana yichi gazeti omoncho murigereria ngakirete ayonaro are aroro koleno gukonyoria nga the Council of Governors has issued fresh demands over the rollout of UHC staff and the implementation of the EGP system amangana yaga procurement nigo ndoche and abo governor bono babatukire okochika okoya igoro ya okwenyorera kusokwana na chitenda guchase abakoli emirimo ime guchase abakenya animo no gwetera buna bona omurobiri o universal health care umurobiri oyo ogenderete okorigererwa kema animo no gutenenwa nechi serikali chichi county abagavana iko babwate amagania maya ninki The governors express concerns over recent developments by the Ministry of Health regarding UHC staff, describing them as a deliberate attempt to undermine county governments. Bono korengana no gochika na ki UHC omurobelio UHC kose omurobelio o asi wizara yobocheno ogokora emirimo anmono asobotenere bwechi county niga abagavana bemurunganire getambukiro gya serikali nekirabahote bana serikali te bwati birengereri bya buchase chi serikali chi county. The county bosses raise concerns over the national rollout of EGP system, describing it as hasty, inconsistent, and disruptive to service delivery. Aba governor batebiri umurobere gonya serikali keganete kogenda the e-government procurement e-government gotumika umurobere una e-citizen lakini asamangana ichitenda e-procurement system gotumika njira yeke digitali kwena na chikonda nigo abagavana batebiri umurobere yo nigo onyare kwayereri kwa kigima na boigo nigo kororokana tubwati chinjira gose tubwati omochoko injira uranyara gukora emirimo uika emirimo enyare gotaboka na boigo niga batebanga nige koingiria emirobero yechi serikali yechi county abonkorengana na abagavana omoncho murigereria
na ntubwate umugavana buna bwe county ya Bomet governor omoske Hilary Barchok taken to Kilimani police cells where he will nigo anyalitaka tukari goro niga anyalite kubikwa biara kolinde nganiga achiete kuboria ekoti nyale kotanga tanyara kubikwa biara kolinde ekoti nero nigo ekoti ero nigo ya mufileti nikigambiro ngichiti kumwegerera nchire ndionsi korende nigo ndo chinga asichinze mochiri cha Kilimani niganyalite kubikwa anyale gukenderera magiga anyalite kubikwa sel anyale gutumukiraro ikiagera nigo agendete kubwatigwa nga andake ebinto bikogera akorigigwa na serikali impire bigo sekintu gekogera akominyokigwa nkirikikeiga egoteba nga Bomet governor Hilary Barchok korengana nekiombe kirio korobotu kigusigyo kurwane kiombe kyo kurwane bokurumi ya Ethics and Anti-Corruption Commission ose EACC Barchok nigo agendrete kurigiwa asengenjo ya mangana ngani gapateranire nebikorwa byobukurumi kusenjera chibesa che serikali ye county ya Bomet chaberi chigutumeka nigo ere questionable ikikeirerere kubekwa biara na boigo ache abwate kusikuigulirwa amashtaka na boigo nyara koenekia na enibo yonsi na boigo chitenda chabe techi koenekigwa na ki chakorekanete na kichisere na kichibese chese county ya Bomet chabere chigotumeka na boigo former Bungoma governor Wycliffe Owangamati locked inside Kilimani station police cells mwancho murigerea nga nonye omugavana yigo mukoro bwe county ya Bungoma muske Wycliffe Owangamati nere nigagende tutwara chingaki chingongo inyoranga ikiombekere ikyo kurwani obukurumi ya EACC Ethics and Anti-Corruption Commission ngigende tukumnyokia gusikumurikira igati ya bagavana aiga since ya Kenya ikiagera obukoreri bwabo gusenjera enibo yichi serikali chichi county chiribatenete egendrete kubura nigo egotiga emegwa guse amabaga amaborio amange igati ya bagavana bari bakumurikirwa ase amatuka yakorengana n'obutuko obutuki gusikorengana n'orobotirwa bwatugetwe wiki ya etani kiombe kya EACC tubwate umugavana oyo mukoro we county ya Bungoma muske Wangamati use Wycliffe Wangamati tubwate umugavana oyo Bomet muske Barchok na we tubwate umugavana we county ya Kiambu omuske Kimani wa Matangi abone gati abali bagendete kumurikwa kigima igo nonye naye naburanyore ngo umugavana ogo ochakire kurigiwa nekiombekeri kya EACC andake enjira chibese chigotumeka ase chi county na kino konyorenga tobate umugavana bunabono umugavana mukuru we county ya Kiambu oyo nyarete koba gusto nyara koba ka kubekwa abyara nabo igo kubekwa sesele ase mitinyi wetani mitinyi etano noyo mo igo boncho morigereria bunabono umugavana oyo muske Waititu igo nabo kumanyanga serikali chigache chi county obutendeneri mbogenderete kwene kyo ase chinsemo lakini rende nokonyori wanga andakonyo ko wateri bagari okobo umugavana se watwari bagari otende serikali muchando toyo lakini rindekera EACC na barabwa guchaka gukuminyo kina bokonya oranga chibese che serikali chiro cyo bakachira na guse chibese cha bananchi chiro cyo bakochirani asenjire ndionsi area wancho muriria ayona yare asigati iye guse negati yari yare ase gazeti cheri tuko olia rero na korende ndoche Jim oyigakuru kwa Jim Worth mbia mono sana Jared mbia mono kigima ase kuswaime yo murobule tubate Alex Nyangoto na boigo Nancy na umwalimu Gilbert Nyamori abatabukuru chinse mujiri cha nyosia no ale ime yo murobule na boigo egati ya bange bali bagendete kusanga wetera sokoleka ujumbe ichavo mbia mono kigima funabono ndochaiga Nigeria kirubago teba tuned in kono akora manama Bahrain Kingdom wika sobo tinze moja kisi county ya Kisii mbia mono kigima Surambaya Rosafi good morning metinga enkorona kia enkorero na vera vete ekintare magana mundu te yole surambe
kwa manya boigo atokora chinse mucha Nairobi mkuru kwa Ruben na onde imeyo muroberio agoteba no murugio Elinet Nyanchera na boigo omwana wa Belden Nyambariga akubole wapi kina Salome Onyoni na umekwambuka omoremereria Sheila Kemto Joshua Mbuya Tirimba Vini Sanganyi Simekanyanga Esimba omusori bwegesusu Victor Omondo Mienda Mukogoti Bwobiero Linet Lydia Nyaboke na Toto Lakisi karingia maigayo ikire nande announce semole onye kuigweteria tari auri abekiro abo na ina boko so abo comment section onya comment yao na bwo tumanya kusikumanya ngore nere mbeyo murobere samo kichiri mbwatite corona oigo narariari orochagendreta around you monje buri umusori bwegesusu tabakora na Kuru City Salams Club kama kawaida Kirandi Dennis mbia mono Victor Mondo Mienda Honorable akwero kaigo metembia itaito ekero konyoro sanerite elietagite ligia ogotebanga jina jemo uja kwayo garama oteli mbare bagotebanga ikwaya nereyo magotebanga nonye konyoro elieta ligia bakumuntu tumekeni umuntu tware ko otoke ko bwate bitoki agoteba aretionde en krochinse mochiri cha Kilimani anasema tuko pamoja hadi tamati na maimamu Agnes Mienda, Dad Richard Mienda, Anthony Ragori, Rispa Waro, Moigo Abwabagetutu, Thomas Ondari, Joshua Mbuya Tirimba, Vini Sanganyi, Boniface Mokambe Penkila, Lydia Nyaboke agoteba Lydia Nyaboke na bwate Mokoti Nyangaresi, Msurengi Ashela Kemto Masai mwenyewe Surambaya Rosafi agoteba safi kabisa bia monosa nyasage ndrego na enkoro yago na boigo Kamemba Joseph agoteba Kamemba Joseph kutoka Umoja Nairobi County na wakilisha agoteba na wakilisha kama kawaida. Good morning to you. Richard Ayoto agoteba kutoka Malindi Kilifi. Richard kutoka Malindi Kilifi watching live mbia mono sana. Sijui kama waelewa usinimenti usino bwata nkuigoreke usi lakini tarima ngana lakini ekirori meyo muroverigo it means no gendete konyora ujumbe kwani abantu ba Kilifi County bantu ba Malindi umetabange bare okonyora chinge marange bakairire nga Malindi gotoka Mombasa Malindi gotoke county ya Kilifi tari wanja weita abantu bari kwamenyira seriro bomuno gose barani bagoteba watu wa bara ogotoka ngekero ngena Coast turiko ma okubwanga kirege ntoni gotoka ime county ya Mombasa korende tari mangana abantu bechi county bone county ya Kilifi county ya Kwale abantu bechi nsemo jirita Taveta onde wensi konyoriri ogeri gakoro chinse mecho bakwani nande bakwani ase elugeri bakonyora obwango korende mwancho murigire asense meyo nko indigeti kogenda umutimo kumoke na boyo nko irana tunyare kogendera no murobere korende nekiro kokonyorenga oburai niko bogocha nende bwagenda lakini asa mutukayiga nekiro kurigiriria mirimo igenderete ana mono gwetira sikyombekerikia ESCC enchera abarai bakorigirwa bose bari babira cia BC bakorigirwa nerevia nonye naye uri wakere kura kwa manyanga enibo yaona kiegenderete gutumeka ikiagera onye serikali onye murahi wense mokire kurwani obukurumi agoteba nikaligeti ukoro obukurumi ase serikali pi echi serikali chechi county ayeni ngotarwani obukurumi korunkagali kiagera nayo watukubwa ko wakekura tari mangana obukurumi mbogenda tukurwaniwa ndometinga ngai esege yega erache gutwira gukira kini no gutwara ogosembere kende gutigara imeyo murobere kirore nenje Matilda chinse mu cha Facebook YouTube gendera gusanga gusegenda gutunyora na Getembe TV. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda
ayo mworo karuge tanda bana mbale njara ayo mworo karuge tanda bana mbale njara uzito somya bamurama chikuya mandege uzito somya bamurama chikuya mandege. Gitebe Technical Training Institute nigo ikurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusubwagachi abwasaba kwegeria ubwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bw'ekyanga n'ebintu ao abu ase bali na mbeyemo asugutwara machine echekerero nebindebinge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon nkwegerie bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebintu ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndeyonse era sorgongoroiga Asama tankuru kwa Alpato Maliba, mwalimu omonene ogitwebe Technical Training Institute. Serikali yakolire sana sogotoa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cyobufundi Boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igorie chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche nechi company ao secretarial na plumbing katie chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bia artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia bobwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke Gitwebe Technical Training Institute nikikotoka kilomita eyemoyoka kurosomochi omogwawa asepare nene yilami yakoroikonge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga, a Dean of Student, Gitwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana ugetwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments togosa. Na yonyolire kwareto mwana atuare skills tokonye Kenya. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asilikolire nse nkonya bali mirror and cabinets ase babwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabweko kurose chikampani au locks and accessories babwate chichogo se toilets echochire chechingenjo au nabweko n'ebintu bikutumika se e bathroom babwate kitchen sinks nabweko n'echitap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkona bale boigo chirangi kurwase chikampani au ase babwate chimashine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati
egati ebintu binde binge ebyo bakonya serigolirense nigo bagutuka ase nyumbiri manyakanita na Cansons Plaza ase bara ya Kisii Kisumu imbe yomuchijuiga obusungu asamange naboko bakiresi bigwetera se chinamba cyabo 0703943972. Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorereria AIMTech ya September asibakora chikos mnabono ICT, Mass Communication na Journalism, Hairdressing na Beauty, Perioperative Theatre Technology, Music Production, Computer Packages ne chinde chinyinge asamange bakire SMS number 0705 773 142 0784 663 693 nubagutoka ase umuchubusungu Twin Towers aserirungo liya gatano na gatatu incho ayirira bwere kibono. Ndagira njana gwansabna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering asemeyega buna chinyangi chionse chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankoena nabare obukoreri asachinse muboyego buna decorations, chi tent, ebirogo, chi mesa, chi keke nabo igon kuru barobo koreri bwa public address system diubagotoka mbarabare ne skuru yuboroso ya jogo samange bakresi miase namba 0797119986. Riziki Caterers ubwansu bwendagera. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boygo chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri kuririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wekabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwekirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibyasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amona mabaki
Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigiria amabati anda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie liso yao chingaki ogoswasa yega kurigiria amabati aiga ntobwate team tempo abo bagokora imirimo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia aye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwa gutumika chinga gicho gwakerania mabwate yiga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kwa gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Inyagitari ya Medford nige gukorariria free physician consultation tarikisa no mutinyukyanda umwakwega atsabara koe obokoreri bwa free cardiologist na physician consultation ECHO sabara bwa tasha na IPS na boy go slide copay as outpatients vitals BMI na boy go bali bararingoligwe mbaruserigwe emerongo etato igoro yemya SHA admissions SHA registration na boigo mbaigwe emetinyene bosa asesha tutarere asinyagitariega Medford Building Hospital Road Asumuchi Obusongo tokere simia se namba 0101-001-127 gose 0762-105575 incho rigereligwe amangana ijegete kyumugongo gose spinal cord agerera onyorobo koreri oboiga wa Medford. Hazina City Event Services ne company ya Chirinkuma asogoko obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangamna wono photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Uhuru Towers somo chobosungu angena AMT ila samange ba kresimia sinamba 0721-217817 Hazina City Events. This is a surety.
Keroka Technical Training Institute ni shule ambayo utaiaminia kwa masomo ya kiufundi kama vile Building and Civil Engineering, Electrical and Electronics Engineering, Agriculture and Environmental Studies, Applied Science Department, Computing and Informatics, Modern and Full Equipped Library, Mechanical and Automotive Engineering Department, ambayo wanatoa viwango vyote. Na sasa usajili wa mwezi wa Septemba unaendelea. Kwa mengi wapigie simu kwa nambari 0726588558 au 0708330000 au watembelee kwa tovuti ya www.kerokatechnical.ac.ke. Kumbuka, hii shule iko kilomita 1.5 peke yake kutoka mji mkuu wa Keroka. Mlete mwanao leo ili apate manufaa ya elimu. Kila nafsi na ita Rari ogokwa kwa mongina Salome Nyaboke Ongwae, yaro mongina Onelson Ongwae mnari. Yaro mwembori mwabo Grace Mura Ongwae. Yaro mwano nyagosira William Onchonga na nyagosira Ana Onchonga kurwa mwakibagani kitutu cha North Ebu Onchonga. Yaro ngina Dennis, Obadia, Edna, Nevian, Bethwell na Maureen. Yaro ngina moke mheshimiwa Gavana Mokorowe County ya Kisii James Alves Ongwae, Alice Nyagosira Bosire, Edward, Dr. Enoch Ongwae, Nyagosira Evans, Margaret, Mike, Timothy, Lilian. Ngare ngina Viara, Rispa, Dr. Laban Thiga, Robert Nyariki, Alista Mbura, Wego Elizabeth, Nora, Lynette, Bernadette, Delia, Pamela na Matthew Osim. Ngare yomwabo Nyagosira Obiero, Nyagosira Milka, Nyagosira Maria, Nyagosira Manyora, Nyagosira Sagini na Bande. Ngare mokoyo ya Professor Bosire Munari, Ambassador Yabesh Munari, James Gesumwa, Nyagosira Mmocha Onsongo, Nyagosira Arande, Nyagosira Boyani, Nyagosira Mura, Nyagosira Gechemba, Nyagosira Mukaya, Nyagosira Steven Gesumwa. Ngare korara Nyagosira Andrew na Pacifica Makori, Daniel na Grace Thiga Korwa Othaya, Nyagosira Samson na Helen Obwaya, Justus Mbura na Nyagosira Monica Mbura. Ngare ngina moke Jeremiah Mayeka, ngare bamwabo Oreni Kenyenga na bamwabo Kefa Arande na bamwabo, Nyagosira Mukayonde na bamwabo, Bogonko Nsongo na bamwabo, Nyagosira Gilbert Omwocha na bamwabo, Bota Mosoti na bamwabo, Omariba Omara na bamwabo, Tom Mokaya na bamwabo Manabande. Bairi na basani maendra takumbra na aliasenka yabo Nyagotorioma Professional Center Somuchu Nairobi, Riara Vari Apartments, Gatura Road, Nairobi Keralit.com. Moberoye ni wachira senkendu ya Aga Khan Hospital Mocho ira Somuchu Nairobi. Chango maneno korekana itariki kiando mutinyu kendo mwako yega Maxwell SDA Old Sanctuary Nairobi asenka ya Nyagosira Boigo ari Nyagotorioma. Nyagosira na korerwa masabo asenka ya Maxwell tariki 10 nigo ara niwe tariki 12 umutinyu kendo mwako yega asenka ya Nyagoto Village Rioma location Maran District ase county ya Kisii. Gatembe Television, Gatembe FM tarangare ito. wale wote waliona katika tu. Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirogo byechisovaset begomba bwate chikapet chisanduki chamanna baguchira eskuru na boigo echokobekera chianga nigo babwate emeito yebirengo ao kurwa eria manna baguchira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber chokoroseria ebirogo na boigo chips chokorosia pillowcase echo ogorarira Gagi omwana oyo boy tikanda ndango ichibesa ntabwate muko lakini naikire taraja seito nanyorire mwapo ichi wakali hai bone chibesa kwenda mpulingi go pulingi emeito ya bana bakuchere sukuru
Emeito yoko nyora bana jisare kwa razangu ra duniani kaki horoje baka nabwate baka ebinto mbire bakoro kachi feri beti chikorozi ebiroko diechigari hai kaki aba kusiba sipinga imore kaki imore hai inju wake mwenzi tabatari ninju goja moye binto koruga mwapo ichi wakali hili omuganga James Onkoroko kaki mbabwate chitandarua chokorosia ebirugo by'ekigari nabo igo ebirugo bya leather gusechi sofa set cha leather gwetania bo nigo kubanyora babwate chi velvet echo oranyare koroseria ebirugo byao gusekende gyonsi origeti korosia nebintu nebyo mbabwate cha ase ebirengo ao manyiga nonya nechitandarua chokorosia chihema mbabwate kaiba gutuka nigo bagutuka ange ne hotel ya Kisii Hotel katikati yo musikiti odaraja mbili na Oru Superstores barabari na Kisii Hotel gutaka kumanya bange na kugura kende gyonsi bakire ase enamba 0720688220 Boy Juakali Center inkyukanyete utaragura ebintu bya okuruoro njempo ichwa Kristo na bariga ni mwesto kole biashara osobu amo ingotoka opposite Kisii Hotel na bariga ni mwesi gaki genda mwapoi gaki nyasaye baba boli chwakali gaki egotoka alinsali tara chambiri gaki ligere libudango kuanete omusio mubihili gaki nariri goli kwa salense ebinto nago lire gaki bui chwakali hai hili gaki hili hai ngogongonya musio mubihili kuri tibintu munimamba nigo bakwigura amatukonsi kuri nderi tukuri sabato tibari kwigura Ndagira njana gwansabuna iyero siri na Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering asemeyega buna chinyangi chionse chi birthday housewarming chi anniversary chi get together amatanga corporate events kokorabare nankwena nabare obukoreri asachinse muboygo buna decorations chi ebirogo chimesa chikeke nabo igon kuru barobo koreri bwa public address system diubagotoka mbarabari ne skuru yuboroso ya jogo samange bakresi miase namba 0797119986 Riziki Caterers ubwansu bwendagera Kisii Impact Institute of Science and Technology bakorereria Aintech ya September asibakora chikos mnabono ICT Mass Communication na Journalism Hairdressing na Beauty Perioperative Theatre Technology Music Production Computer Packages ne chinde chinyinge asamange bakire simyasi namba 0705 773 142 0784-663-693 Nubagotoka ase umuchubusungu Twin Towers aserirungo liya gatano na gatato incho ayirira bwere kibono Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji aho asirigulira ense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenju aho mbabwate chitanki aho nabwego kurose chikampani aho locks and accessories babwate chichogo se toilets echichire chechingenju aho nabwego n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate chi kitchen sinks nabwego ne chitap babwate bintu bikokora plumbing aho babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenju aho babwate bath taps
babwata chi tiles echichire chechingenjo ao konya bale boigo ebintu buna bono wall to wall carpets nkonya bale boigo chirangi kurwase chi company ao ase babwata chi machine echo chiko chiburukania babwata biro byechingenjo ao babwata chi gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seligolirense niko bagutuka ase nyumbiri manyakanta na Cansons Plaza ase bara ya Kisi Kisumu imbeyo muchijuiga obusungu asamange naboko bakiresi bibwetera se chinamba cyabo 0703943972. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamurama chikuya mandegere uzito somya bamurama chikuya mandegere. Gire nigo endete ko obera ime iya Getembe TV ase muroberiga obwitwani iya Getembe ritukeriga kunyago konyerangana ritukori chitariki 2 mete Monday yekere gutakane tariki 1 kwanyara Tuesday ase ne tariki 2 na mangi gokorekana ano muno sumutinyiga okianda bono oyo abantu abange bali no gosemeria ekera baroki wa bali bagoso ase chi school cyo bukundi chi college chi university bagendete go join chi school na ritukeriga ria Jumanne kero turachumukwanira briefly anene muno asamangana yechisemi turachukwanira akego asobwenge kigima asamangana yechisemi mwancho murigere no gonya gukonyorenga nonyekoro igaseri robaria gusitwa abere tugutwara igati ya Brai abanene ekigima igati yabo bunabono ntukwatie umurai umukoro nyagusira ndo kabiri umujumbe kusuka kabiri umurai umonene sana Lawrence George Sagini elitiga Lawrence George Sagini korochinse mochi amanyekanete buna Kitutu West ase matukari ya amatukari serikali ya Kenya kunya kwerwanirira konyorera obusibore mwancho murigere korengana na ujumbe kungonya weta se mitanda ujumbe rinkonyora igoro ya Lawrence George Sagini andake enererie yiga oyo gani garinge murai omutangani ikigema koroiga aseriro ba ria kusiko sase kyombekeria karosiria machiko ekyombe kyamanyekanete buna Legislative Council kose legico ekyombe kya Legislative Council George Sagini akaba ikatia Brai bari abatangani kigima kosoa ase ekyombe ekyo na korwarero umancho murire tutararigire gose kero toko tigana anayo ase nsemo yende niganyarete kubo mwaziri ebo yanyarete kuba Minister for Education ase mwaka 1962 oika mwaka 1963 yani ange mwaka oyo mwike kyange mwaka oyo akaraso ekiro kirikyo cabinet gose kiriboni gakimanyikanete buna tobwata abasiasi aba waziri kabo mwaziri wechi semego meteri robalia gusi na matuka mange kosiasa miaka menge nigo yatwarira abawaziri anomono ase ewizara ayechi semi na ase kyombikiga kya legico na bukwe bolinga anake kyombikiga legico neringana gose ne eritakete riarenge common sana sa matuka bagiga abange bono una bana bagosoma CBC legico bono bagosomigwa ekagero no muroberio kotokore ase chinse chinde gose kene kyombe na benge buna ebunge legico nigo yarenge ne bunge ase chinse chinde na poigo ne bunge ase amatuka makoro aiga ase ense ya Kenya Legislative Council yabate Abrai osini kikaro bono kya gatwarire Abrai bali bakoro ase machiko na poigo kogorora machiko ya kera ense bono Dr. Lawrence George Sagini akaba waziri se amangana education mwaka 1962 wika mwaka 1963 na boigo mwaka wika 1963 kwenyeranga Kenya na lienyorete obosibore boigo nkikiabete kire bunge ntangania gosoa akanyara gochoro kwa umujumbe okitutu West Kitutu West igo nkorengi no igwetinga igarengo mugetutu lakini rende nigo yarenke bugetutu yonsi akanyara kuba umujumbe okitutu West korende tari mangana mwancho murigeria anakura kunyoringa
igo arenge confident umuntu uri umugeno gusa umuntu uri konyora umanyekanete ikigima kuba ore ange numurai confident yaye umurai umukoro gusa umurai umutangana ikigima wense ya Kenya umuske Jomo Kenyatta korene ekirego tebanga Lawrence Sagini known as Kenyatta confident Sagini's political journey dates back to 1937 miakeri timetinga abantu buri timyaka iri bone gomete bono oba emyaka yabo yachire korende nigo ekero anyalete guswase college yamanyekanete buna Kaba Mangu Holy Ghost College na boigo egento guse anake mbara bibarengeti classmate cha umaite ngotokeringa etimu neraroro ekira abantu abago basomiramo bagwika kwanyoringe kirasi ngirege gochigiasokia bara yabange sana ngonyororinga andake obwate usino mujumbo usinobwate umurai ali umanyete asichinse mugete kubolinga yasomete kwanyoringa classmate cha yabange na malieta ali amana usamalieta ali coach achite nkuma asamangana buna bono yoburai amangana agesiasa amangana yokona buna bono buna chevina iti yabo egati yabo mbarabi ego iri korire gari korokinga classmates bae jodi sagine barenge buna umurai wenso mukoro maske Mwai Kibaki babo to bate babo Andrew Omanga to bate Mudi Awori Tom Mboya Lawrence Oguda na Christantus Ogari ego koroku kwa malieta buna yaiga no nyana ekirore aliese skuru no manyetese classmates babo bali boniga usinko ko igore fununu nganya keteni gatitaka kendaiga lakini kiro kwigwa malieta naroro abantu konyoranga bali ngamo lakini rende legacy fatigete ne iyoborai abrai abana buna kiro kwigwa babo Andrew Manga Mudi Awori Tom Mboya abuna abantu babete abrai asi amatuko amakoro Sagini nigo anyalete goswa asi umurobere bosinigarenge umwalimu umorokia yotevanga Sagini briefly joined the teaching profession in 1950 before quitting in 1957 in order to pursue a degree in sociology and political science. Ikaraso etase passion ni haye yokoba umorokia goli tukeri gari ajumana rero naranga ekingestekyo nigo kiaringi kingencho muno ikiagera gusi yabirike gutwara aba waziri abange sana ase amangana education ose eri koraseri robaria gusinige komanyekana ng'abantu abange niko konyora bara basomu sana kiroko so amete chiwizara nchiroro goso konyora ng'abantu bara waroro abantu babwate chitaite chiga ose doctorate abantu bamanyekana buna doctor asitsemo ya masomo abantu babwate PhD konyora abantu bari ase nonye CEO asichi organization chinyinge kurase orugongo orwagusiko no konyora ng'abado igasa kukyomo gusi abantu mbagenderete gusoma na wego chisemi njigenderete gutawala kigema korende ekirikonya kunyura aba waziri bali abakoronto bata waziri buna babo Professor Samu Ngeri ndobwate ababo murayo nyagosira Simoni Nyachaye ndobwate Musanya Ndusi gati abarai bali babete ase serikali nabo bakanyara gutiga amabarato omugusi akunyura baka amatuka yaiga elieta Sagini nelitari arenge lietari nene ase amatukaye korene sai ailazero yake pema peponi ase ebirebiga byabona mambe mwancho marigerera na tugukwanira umurobere obwechisemi ase serikali abaraye ibe kiombe kyaborokia kianat ase ikiombe ya Kenya National Union of Teachers nigo bono banyalire ko murunganire gusegwetera ase obutenene bwabo gusegwetera bakorawa noyo manyekanete buna Kennedy Nyamwanda oyoro omukonyi bumugachi ase kiombe kyo nigo bono banyalire wesoke nabo gukorokia obutagokiwa kwabo Oro yechinkwana chaye umurai ibwense anomono asokubeka gosechinkwana echo chirigete kwande kebuna umurobere obun abo igobutenene libwechisemi wanyale gosoa inse iyoburai ibwechi county nekirabo munganiri getambo kirekyo nataba andake serikali tiranyara ko bake utwara ebrengerere bya ase ewizara yechisemi mwancho murigerera arafotero asembe. There are a few issues which teachers are not happy with. This issue which was raised by the former Prime Minister Raila Odinga, that education should be developed to the counties. I want to state here now that as teachers, we shall not allow education to be developed to the counties. We shall not.
And let's not anyone imagine that the education can be developed unless they want chaos in the education sector, which we equally are not ready to have. As teachers, we want our peace, we want to teach, we want the education to remain nationally, and that is the way to go. Anybody thinking otherwise is getting it wrong. So I want to appeal to the government not to listen to the politician that the education should be developed, because we are aware that the counties have problems in paying the ECD teachers. Yes. The ECD teachers are underpaid. They are given peanuts. And even their salaries get delayed. Yes. 2 months, 3 months, they have not been paid. Look at the doctors and the nurses. They are never paid at the counties. Yeah. So we don't want to go that way with the education sector. Wancho murigire na sense mo yende niko abrai yavo banyale to kwanera umurubiri o capitation kose kubatu kwa wechi besa kurase serikali yanene kucha ase skuru aiga ase ense ya Kenya ne kiro bagotewa niko chibesa chabere chikonyoro na boiko chibesa niko chigotumo cha ase skuru jitaise ni korene ne kiro bakubure serikali enyare konekya na yarigirire engane yo erinde amasomo anyale kogendera. We have an issue with capitation. I'm appealing to the Minister of Education and the government to look at it, because it is affecting the smooth implementation of CBC curriculum. CBC, that is competency-based curriculum. How can you nurture the competence in the children without funds? We want funds to be availed in time and the correct amount. 50% first term, 30% second term, and 20% third term, so that the ed teachers can run our schools well, so that our teachers can have funds to be able to nurture the talents amongst our children. So we want to appeal to the government to make sure that the funds are availed in time and in the right amount. Also, we have issues with the junior secondary school teachers. So far, we are working very well, and I want to appeal to the ed teachers to make sure that there is peace in stations. Don't allow teachers to be having staff rooms there, others having staff rooms the other side, such that we have primary in their own staff room, junior secondary in their own staff room. These teachers belong to the same institution. Yes. Though it is junior secondary and the primary, but they are under one head teacher. Let us have peace in the stations so that delivery of curriculum can be done well. So I'm appealing to the teachers to coexist peacefully for the sake of the children. Mwancho murigereria are na mangana yechi semi na wekiro tu kwanira ekigancha ke chipesa cha NGCDF gose kigancha kia NGCDF oyoro mujumbe bwe bunge ya Ikolomani umoske Bernard Eshinari nigo bono anyari kuigira gose ni gabero yo bwango iga kuigira ekigancha ekyo korengana nere kigancha ekyo nigo kibonete gutigara buna kerego kiagera ekyo kyabiri kwikirania gose kwanekia amagendera abiri kawikirana ase chinsemo oime yense ya Kenya. Na sasa mimi hata mimi am an advocate wa hawa MCA ya kwamba kila ward inatakiwa na ward ipate na ward fund ambayo itakuwa fund ambayo imekuwa devolved further down. So mimi ule anasema ya kwamba CDF iondolewe irudi kwa county ni kama kusema kunja county, kunja CDF, rudisha national government ndio najua kutunza pesa. Kwa sababu saa hii ukivunja CDF, next ya kuvunja ni nini? Sini county ndio pesa irudi yote national. We resist that. Tunasema ya kwamba tunataka hiyo pesa ikuje paka kwa ward. Hatutaki mambo ya watu wa ward fulani wanatulumiwa kwa sababu hawakupigia Shinali kura, kwa sababu hawakupigia gavana fulani kura. Sasa hawezi angaliwa. Kunataka kikatiba, kisheria, pesa yao iwe inakuja. Kwa sababu wao pia wanalipa ushuru. Ushuru hailipi kulingana na vile ulipiga kura. Ushuru inalipwa na kila mtu. Kwa hivyo maendeleo ni ya haki ya kila mtu. Ule mmoja ama wawili wanatumia pesa za CDF vibaya, sheria iko. Tunataka tudhibitishe ya kwamba kuna wale wanatumia sheria vibaya, wale CDF vibaya. Kuna zile mashirika
na commissions zile zinatakiwa zifuate sheria na sichukulie wale hatua, kwa sababu kila mahali lazima kutakuwa na jambo moja mbaya ama mbili, ndio kwa sababu kuna sheria. Kama kuna area ambayo CDF imetumika vibaya, tunataka tuone watu wakipelekwa kotini, sio kwa kijumla kuanza kusema CDF ifunjiliwe mbali. Mwanjo murigirira ayo negati yari to gusanga naye ase mambi ya bono nekira oigwetinga anomono to gukora buna mangana igensemo yechisemi nonye kuro ase chigazeti na mange agenderete kose en okubori amabori narora mange igoro yemegwa kose gaps chiri chigenderete koine kyo ase wizara yechisemi kolinde ase elitukeriga ria Jumanne tingo chigotwara amange nokonyorenga nokonya gutwara gosemere nga ebintu mbibe bya chinga kichonsiri tukerigaria Jumanne ngokuganiria rinyare ko barigia ane muno kiro kogenda kubwati mirobiri ya ere ime ya Gatembe TV ase chinga kichiga njengro kwa Matilda Obaigo cross studio kaberenere Mike Wills ase mwensi bali mogende tusanga ime yomurobiri wotani ya Gatembe use ime ya Gatembe TV yenda gutigara elio tokende busanga use tuchogosa okende busanga na intwe emirobiri ende ere ebosio korenda ase bono kukuboria ngato bose kuskakiagira emirobiri ende nerere bosio ere eyengencho kigima kenda gutwara oburigirio bia ime ya Gatembe TV chinga kichionse Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege